Wel, Lynn Lewis, Canolfan Addurno, 3 A's. Chi'n iawn? Mi'n dda iawn, diolch ydw. Gweithwyr, beth yw'r heriau chi wedi goffo gwynebu yn y flwyddyn ddiwetha? Credu'r heriau mwyaf da ni oedd goffod altro siop i gadael cwsmeriad mewn, bod nhw'n teimlo'n cyffyrddus a bod digon o lle i pawb yma. Tynnon ni wal lawr fyna a wneud un ffwrdd rownd y siop a altro'r counter i wneud y mwy agored, mwy fawr, mwy llydan. A hefyd ers hynny ni wedi gwneud yr un peth yn yr ystafell arall to gyda papur wal, cwmpo'r stand lawr i cael pobl cael weld bod mwy o lle a bod nhw'n teimlo mwy cyffyrddus yma. Siw mae'r Covid ma wedi effeithio eich gwaith chi o ran prynu a gwerthu? Fi wedi bod yn lwcus iawn yn gwerthu, ni wedi bod yn busy. Wedi bod bach o challenge i cael rhai pethau ble ni'n arfer cael, wedi goffod gwario lot mwy o amser yn archebu pethau. Ond ar y cyfan, mae wedi bod yn peth da i ni. Hynny, mae mwy o bobl yn gwneud gwaith gytre? Os fi'n credu bod e, ni wedi weld felly gwynebau newydd a felly pobl bydde ddim yn mynd yn bellach, ddim yn styried beth da nhw ar ei stepen drws fan hyn. A hefyd goffod gweithio'n galed i cael y stoc mewn a fi'n credu bod nhw wedi gwerthfawrogi hynny hefyd. A yn ola, beth ych chi wedi dysgu o'r newydd dros y cyfnod yma yn bersonol neu yn y gwaith? Personol, mae wedi effeithio pawb bod ni ffili mynd a wneud beth licio ni. Fel mae'n digwydd, fi'n credu fi'n gwario gwmwr amser fi ar y busnes beth bynnag a ni wedi goffod gwario mwy o amser yn diweddar. Lot mwy amser yn mynd wrth weld i pobl, dibynnu siwt mae pethau yma i goffod mynd ato nhw mwy na gadael nhw dod ato ni. A hefyd wedi gwerthu lot mwy amser yn amser nos a penwsnodd yn odro i cadw stoc lan i safon dylai fe fod. Sa'n gwybod beth i weid nawr. Ei, diolch yn fawr iawn i ti. Ydy hwnna'n iawn? Odi, gwych. Good.